Tsawra nu wa ni, ndai hpung labau gawn ai ngu gaw, anhte hpa baw galaw lu ai, hpa baw byin ai ngu hta, Karai Kasang anhte hpe gara hku lam madun wa ai, gara hku matsan dum wa ai ngu hpe htawng madun ai lam sha re. Bai na, ya anhte gaw asak kaba wa sai ga rai sai. Anhte a kashu kasha ban ni, ndai Karai Kasang chyeju hte gaw gap wa ai makam masham lam hta, matut na hkan sa na sakse tai wa lu na hpe yaw shada let garan ai lam sha re. Manit 15 ram na na ngu gaw myit ai. Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a labau ngu na ka shaloi, lai wa sai, the clip number 1 kaw yu shaloi, moi anhte Dallas Fort Worth kaw Texas hta Jinghpaw Wunpawng myu sha ni ngu n nga ga ai. Lai wa lai sa ram lai yang lai na, 93 hta anhte yawng chye Jinghpaw Wunpawng mungdaw mungdan hta e Socialist pat hta Kachin Pyine Kawngsi ukhta a kasha, U Dingra, Salang Dingra Tang a kasha, Sara Dingra Tu Hkawng, 93 kaw na 95 du hkra, Chyum jawng sa lung ai. Shi jawng ngu na pru mat wa ai hte, ngai jawng sa lung ai. Chyum jawng ma sa tai ai. Dai hpang Sara Naw Htoi ni du ai, dai ram sha re. Dai ten hta anhte grai garen ai. Hkang ma n nga, Jinghpaw hkang ma htinggaw masha mali manga ram sha re. Anhte ndai ga gaw Thanksgiving Square sa du ai shaloi, amyu baw masang ni yawng Karai Kasang hpe shakawn mu nga ai loi, anhte amyu ni galoi ndai buga de du na kun? Myit hta garen ai, garen ai, sharawng ai hte, Thanksgiving Square kaw kyu hpyi ai, Karai e, ndai mungdan hta amyu masha ni hpe, anhte amyu masha ni hpe dat ya rit, ngu mu kyu hpyi ga ai. Dai langai mi, 99 hta, Labya La Seng dum nta masha ni jawng ngut nna bai nhtang mat wa hpang, America mungdan de immigrant visa de htawt shang sa wa sai, dai gaw Sarama Dau Je Htu Lai jawng lung sa wa ai, Ahti Htaw She, ya Houston kaw nga Ahti, Salang Edwin Jan Htaw She Ahti ni, Stau Anan, ya Htoi Tang na, ya nga Salang Htoi Tang Jan, Hkalap na kanu ni, Salang Lazum Naw Bawk, Salang Rizau Lum ngu ai ni, anhte ni bai du shang wa na, lang bai, dai gaw anhte nta hta nawku ai hku re. 99 ning hta, anhte nta gaw nawku hpang ai hku rai nga, garen gari, marit madoi, Karai Kasang hpe jahtau ai hpe hpang ai. 2020, 2021 ning kaw na gaw, anhte anu wa ni nta Swiss Air Apartment ngu gaw, kalang bai anhte ni Texas de du shang, mi kaw na du shang na bai htawt sit sa wa ai kanu kawa ni hte, anhte nga nga ni hte pawng rai na, Karai Kasang hpe nawku daw jau hpe anhte galaw sa wa sai hku re. Rai yang gaw, shaning 2001 du wa shaloi gaw, Guam zinlawng de na shiga lu ai hku rai nga, Guam zinlawng de na shiga lu ai. Dai gaw, anhte myu sha ni Guam zinlawng kaw du taw sai. Church World Service de LRS ni gaw, nanhte community ni sponsor galaw hku na, refugee interest ngu ai mara ai rai yang gaw, Dallas de du mai ai, America de du mai ai, nga yang gaw, anhte nawku hpung mung hpaw wa ra ai hpe dum nna, tara shang madi shadaw laika ka ra re, ka ra re mung dum nna, dum nta gaw nawku nga ai hpawng hpe n law n la re ai, anhte marai 10, 15 ram sha re ai hpe, Dallas Kachin Baptist Church ngu na shingteng mying shamying la na, anhte Lakeside Baptist Church ngu ya taw Dallas na, ndai hka nawng nga ai gaw, Arboretum ngu ai, Yuhka Beda U yin zun re nga ai. Dai shawng kaw na nawku, dai jawng, dai kaw, dai makau kaw nawku jawng langai mi nga, Lakeside Baptist Church, dai kaw sa na, shanhte a madi shadaw hpe la na, Dallas Baptist Association hte mahku mara rai na, ya dai ni, Baptist General Conventions of Texas, Texas Baptist ngu ni hte matut na anhte hpung hpaw la ai hku re. Dai hpung hpaw la ai marang e anhte Church World Service ngu ai refugee hpung, LIRS ngu ai refugee, Lutheran Immigration and Refugee Services de Refugee Interest, AOR ngu ai mara dat ai hku re. Dai chyeju gaw dai ni hpa mi rai rai, anhte myu sha ni dai ni Dallas de du shang wa gaw, Guam hku na du shang wa ai kahpu kanau ni nang gaw tsawra mi du nga sai, ngu, dai gaw chyeju langai mi re. Wenyi chyeju hta, hkum shan hkum ngau hta, hkum dingnum hta, daw jau ai lam hta mung, shang lam daw jau lu ai hku rai saga ai law. Ndai gaw, Matsing dan a matu ya clip number 6 yu ga e, ndai clip, ndai rai nga, ndai gaw yu yang mu na re. Lakeside Baptist Church gaw anhte mahku mara na, Dallas Baptist Association ngu ai, ndai Southern Baptist na, Baptist, Texas Baptist ngu ai rai nga, moi gaw BGCT ngu ai rai nga, Baptist General Convention of Texas. Dai ni a buga hpung langai hku na shang lawm let, anhte March ta 28 ya shani, 2001 kaw na gaw anhte Southern a mahti shawn ai hpung langai hku na nga na, anhte bungli galaw mat wa ai hta, Guam de na hpunau ni hpe akyu jaw ai lam hta mung shang lawm wa lu saga ai re. Rai nna, 2001 ning, 2002 ning kaw na gaw grau wu wu di di, anhte Guam de na du shang wa ai hpunau ni grai law sai. Ya salang da yu satnau ni, da yu, kaw na hkawt labya shan lum ni, ya grai law sai, anhte yawng, ya, da yu, anhte salang da yu jan, Jaman lu, i, lu ni kaw na hkawt, grai law, grai law, anhte ni. Dai rai nna anhte ndai shara gaw nawku wa sai hku rai nga. Tsawm tsawm ai. Ndai hpe gaw Grace United Methodist Church ngu rai nga. Shaning 100 ning jan sai shaloi, dai nawku jawng gaw anhte hpe shara jaw ai. Nawku jawng, kyu hpyi gawk gaw shara jaw ai. Dai hpang kaw na mi law wa, Kayin ni, Kaya ni, Mon ni, Myen ni, yawng bai garen ai hkrai, nau garen na le, nawku jawng hkan kadan nang ai. Sa mayu na sa n tau la ra. Dai hku na nawku wa ai, dai nawku jawng gaw shaning 100 ning jan sai ya gaw, shaning 120 ning jan nam sai. Dai nawku hta nawku wa ai, dai kaw mung refugee rung mung dai kaw mung hpaw da hku rai nga ai, dai kaw mung ngai ngu gun hpai nga ten mung rai nga ai. Rai na mali hta, Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, DFW KBC ngu mying lu wa lam, mying lu wa lam. Ya anhte nkau mi kyu hpyi yang, anhte kanau ni hpe lang mai shayan ya mayu, ndai nawku hpung gaw DFW n re ya. Dallas Fort Worth ne, Dallas Fort Worth, DFW KBC ngu re. Tsun yu gaw, shawoi gaw Dallas Kachin Baptist Church ngu na anhte hpang ai timung, 2002 ning hta, Guam kaw na du shang wa, anhte kahpu kanau ni galaw ai magam bungli rai nga, pawng muk jak rung, Mrs. Beth ngu ai, pawng muk jak rung, ya gaw Dallas kaw na Mockingbird makau kaw pai maga de i, 75 na pai maga hkran kaw, Southern Methodist University nga makau kaw, moi dai kaw pawng muk jak rung nga ai, Mrs. Beth Bakery ngu rai nga, dai bakery dai hpe pat kau ai, pat na Fort Worth de htawt mat wa hku rai nga. Ya dai pat kau ai shara gaw ya, Tamada Bush, Tamada Bush na library nga ai shara de taw sai. Rai yang anhte hpung masha ni gaw, na gaw n kam htawt ai, Fort Worth de gaw n kam htawt ai, kadai ma n nga timung, dai ten hta 2001 ning gaw, New York Twin Tower hpe bawm sa, bungli hte sa agrawp kau dat ai majaw, bungli grai taw mat wa hku rai nga. Nan gaw Dallas kaw she nga, suna Fort Worth de n nga na re, nang kaw she nga na, Dallas kaw she nga na, ngu na, nga tim bungli wa grai taw wa majaw, bungli dem lahka le mi bai kaja ai hku rai nga, dai ten hta. Na yi hkying gup dat la 12, ap 15, grai law sai ga rai nga, rai yang gaw, Fort Worth de htawt nang mat wa. Ya na, Alta Mesa ngu ai shara kaw ma, Campus Drive na, anhte nawku apartment, Ladera ngu apartment kaw nga hpang wa gaw, anhte Wunpawng myu sha ni re. Dai kaw na Kayin, Kaya ni mu, Nepali ni kaw na hkawt, nga mat wa re. Refugee hku na du shang wa gaw anhte ni, anhte hpung masha ni gaw htawt ai. Dai majaw anhte Dallas Kachin Baptist Church ngu na hpaw ninghtan da ai mying hte nga nga hpe anhte gaw dawm gaw n re sha, anhte gaw hpung masha ni nga ai shara, Dallas hte Fort Worth lapran kaw n lu nawku shi ai ten hta, Dallas kaw mung bat mi hta kalang mi nawku, Fort Worth hta mung bat mi kalang nawku na bat shagu, bat shagu anhte hpung masha ni nta kaw nawku ga ai. Nawku jawng kaw na, hpung masha ni nga ai, Dallas kaw nawku, Fort Worth kaw nawku, anu wa ni gaw bat shagu, mawtaw ka hte Fort Worth de sa hku rai nga ai. Dai hku na nawku lai wa saga ai. Kalang lang gaw n yup ai nhtoi pyi nga ai ten mung nga wa sai. Shani mung bungli galaw, shana mung bungli galaw ra ten hta, dai hku na mung daw jau lai wa sai, anhte hpung masha ni. Re hta, 2004 ning kaw gaw, Fort Worth mare hte Dallas mare lahkawng kaw nga ai hpung masha ni hte mare mying hpe mahta na, Dallas Fort Worth Kachin Baptist Church, DFW Kachin Baptist Church ngu shamying ga, ngu na shamying la ga ai ya. Dai shamying la ai shara gaw ngai matsing nga yang, ya ndai Forward gaw Papawati seng nga n re. Papawati seng madu, Kuhtun Shwe hte, hpa daw madu jan mying. Dai nta gaw nawku shaloi shamying la, Sara Naw San Di lawm ai, Sara Titu ni lawm ai, ngai lawm ai, yawng dai gaw. Dai ten hta na magam gun ni gaw Sara Naw San Di lawm ai, Sara Titu lawm ai, ngai langai lawm ai, Sarama Htu Lai lawm ai. Dai hku na shamying la rai na anhte Dallas Kachin, Dallas Fort Worth Kachin Baptist Church ngu ga, ngu na shingteng mying shte shamying la saga ai re. Dai re majaw, tsawra hpung sha ni, DFW, DFW ngu sha kyu n hpyi ga yaw, DFW KBC ngu na mung shingteng mying gang ga. Dai hpe matsun mayu ai hku re, kalang bai shi jan ya mayu ai. Ahkyak gaw n re i. Bai na manga hta, atsawya hta nawku hpung hpe tara shang masat la na matu galaw wa sai. Moi mung gwa mana sa wa hpunau ni hpe shapraw shaga la lu na matu, tara shang atsawya mying mying ra ndai mungdan hta. Re majaw, anhte tara shang mying shamying la ga ngu shaloi, Dallas Fort Worth KBC ngu na shamying da ai mying hte, American atsawya gaw December 21, 2004 hta Texas mungdaw atsawya Secretary of State Texas, Austin gaw anhte a hpung mying hpe mapung tin ai hku rai nga. December 21 kaw na gaw, shawk dat, 28 ya shani kaw na gaw anhte hpe DFW KBC ngu na mying jaw sai, mying la sai, jahtawng htu sai hku rai nga, kalang bai. Dai hpe e, September 2, 2005 hta Internal Revenue Service, IRS kaw na mung anhte hpe hpa rai, tara shang shinggyim uhpung uhpawng hpe chyeju jaw ai hpung, masha hpe chyeju galaw ai hpung, akyu amyat n tam ai hpung, chyeju jaw ai hpung ngu nna, social profit hku na, anhte hpe mapung tin jaw ai hku rai nga. Dai majaw September 2 de ni dik ai, dai ni na nhtoi hpe hpa ngu da anhte ni, nawku hpung a shangai nhtoi ngu masat ai ga rai nga di ai. Dai 2005, 2004 na sawn la yang jaw, anhte nawku hpung a asak gaw 22 ning n re, rai timung, kaja wa nawku wa gaw 2000 ning kaw na re majaw, dai ni nang gaw 22 ning, Karai a mying ningsang hpe gang na, tinang a amyu ga hte Karai hpe nawku na matu, nawku wa shaloi Karai Kasang nan shi a amyu masha ni hpe dat ya re. Shakawn Kungdawn 107 kaji 5, 6, 7, 9 hta nga na nta hpe shanhte hpe Karai Kasang gaw sa ya na, shanhte nga na mungdan, shanhte shanu na mare hpe du hkra Karai Kasang gaw woi sa wa ai. Hpang gara ai myit masin hte hpyi ai hpe jahpring tsup ya ai, nga mungga hte maren anhte akyu hpyi wa ai, hpang gara wa ai. Amyu n nga ai, jinghku n nga ai, mahta hkat na n nga, machyu hkat na n nga, i a nga na n nga na, garen gari nga gaw akyu hpyi yang, Karai Kasang dai zawn nna, myu sha ni hpe dat ya ai, Guam hku na dat ya ai, New Delhi hku na dat ya ai, visa me awng ai hku na dat ya, jawng ma hku na du wa ai, dai ni, 2005 ning September 2 kaw, tara shang atsawya masat ai mying mung hkam la, shinggyim uhpung uhpawng hpe chyeju jaw ai hpung hku na mung nga, dai majaw anhte nawku hpung gaw alu law law bang yang, shaning htum yang anhte a kunhting amu madu i kunhting rut dun hku na wa ra, tax exempt laika shagun ya n re. Dai laika lang na anhte atsawya IRS gaw ahkun hkan sem mung lawt lu ai yaw. Ide anhte hpa bai n galaw yang gaw n mai i. Atsawya gaw shanhte hpe ahkun law law bang tim mai ai timung, nawku hpung gaw bang timung, nawku hpung ni hku na gaw shinggyim masha hpe akyu jaw ai, chyeju jaw ai gaw lang na sai ngu hku na chye na ya re. Dai rai majaw anhte gaw Karai Kasang a akyu a matu kabu gara shiga hpe hkaw ai ni sha n-ga, ndai America a mungdan gaw hka hpyen wan hpyen jam jau jam hkau hkrum hkra nga, jam jau jam hkau hkrum hkra shara kaw du hkra, daw jau ra ya, dan na Nepal gaw, Nepal ni hau taw, Pakistan gaw hka hpyen hkrum ai ten rai na, dum mai ai. Katrina, Nargis, ndai zawn, kaning re ai gaw anhte shanglawm daw jau ra ni rai ga ai, ngu hpe madum ga. Bai nhtawm, clip number, gade da, 6, Lama hkalup nawku jawng gaw bai htawt nawku sai law, anhte 2004 kaw na gaw anhte masha mung grai law wa re ai majaw gaw, anhte gaw du sa wa, sara kaba Doctor Eldon Brock ngu ai nga ai, anhte a kahpu kanau, salang sutnau hte alu hpe hkinran ya sara kaba rai nga ai. Sara kaba Doctor Eldon Brock sa du ai aten hta, shi hte ngai gaw map hpe yu ai, map le. Dallas anhte nta gaw map kaba nga ai yaw. Map kaba law ga gaw jahkrat da hkra re na, kyu hpyi la na she, gara kaw yaw yang hkrak na kun, anhte hpung masha ni, ndai Dallas de Fort Worth kaw nga nga hpung masha ni hpe nawku mai shara gara kaw yaw yang hkrak na kun yang she, madi dat yu yang wa, ndai hpa rai, Arlington ang taw nga. Dai kaw na, Lama Church hpe yu dat na sa shaga hkra nga. Sa shaga dat ai hte, Karai Kasang a chyeju hte 2004 ning June shata kaw na rai na sai. Dai ni lai wa sai, 2020 ning du hkra, manu jahpu n jaw ang ai sha, anhte hpe shaning 16 ning tup hpa rai, nawku daw jau na ahkang jaw saga ai. Kalang lang shanhte a carpet hpe kachyi kajaw maza mala shakap kau ya hta lai na, kachyi kajaw tsun ai hta lai na, dai hte nau hkum lagat mu, nau hkum kasup mu nga hta lai na, anhte hpe tsawra myit madun wa ai re. 16 ning tup tup, hkang ni, kayin hpunau ni, nawku htingra langai lu na matu shata mi hkying jan, hkying jan, 4500 jan jaw tim pyi naw, kachyi mi shut dat jang gaw, shapraw kau kau hkrum timung, anhte hpe gaw matsan dum ai re. Dai kaw mung anhte ladat amyu myu hte zai ladat shaw nna, shanhte hte mahku mara ai chyeju hpe mung galaw la lu ai chyeju hte, dai ni 16 ning lai di na, dai kaw gumhpraw ren, nta shabu, wan shabu, hka shabu n jaw ra ai majaw, anhte gumhpraw grai lu hkawng la hku rai nga anhte. Dan na anhte nawku jawng ni lu mari la wa, dai majaw Lama Baptist Church hpe mung myit dum ga. Shanhte anhte hpe shagyeng kau kalang lang, nanhte nau kasup madai, nanhte hpa baw re madai nga na, anhte myit n pyaw manga nga na re. Anhte nawku hpung hpe mung lani mi, n lu n lam anhte zawn kaji kadun ai ni sa shap yang, sa hpyi yang, jaw kam na kun, daw jau kam na kun, ngu ma myit dum ga, garan na ten mu rai sai anhte. Lama hkalup hpung a linghaw hta 2020 ning du hkra, 16 ning daw jau wa saga ai law. Kai, na bai yu dat yu ga, ya bai, clip, next clip yu ga. Ndai re, ndai, n malap ga yaw. Ngai dum yang gaw, hpun pawt kaw sa dung sha sha re i. Kalang sha ba, ngai gaw hpun pawt kaw sha na kadai kaya na n sha hku rai nga. Kaji kaw na ngai lam kaw sha na kaya ai. Hpai gaw n rai tim lapya la seng ngu wa kaya chye gaw, langai lam ai gaw. Masha man gaw, shaman hpai na n sha ga ma la. Rai ngai gaw, mawdaw ga gaw, salak gaw, grit nga gaw sa dung sha. Anhte manaw manang hpung sha ni jaw gaw, sha de sha re nga. Ndai shara gaw nawku wa sai. Ndai shara gaw nawku wa sai. De shawng gaw mi kaji ai shara gaw, ladi hku ram re kaji shara gaw, dai gaw mission house gaw nawku ai. Ngai gaw grai chyeju dum ai. Sharin la langai, anhte mung, anhte a nawku htingput htingra hpe, masha hpe platform ngu ai, galu kaba wa hkra, shara hpyi wa ni nga yang, grai n hpyi tim jaw mayu hku rai nga. Shara jaw mayu ai, karum la mayu ai, myit masin gaw rawng taw sai. Ya, anhte gaw lani mi na nhtoi hta, kayin hpunau ni rai na kun, sam ni rai na kun, ngai sa hpyi yang, n kam ai n ngu ga, ngu na maya gaw na, sasana myit ri, dai zawn re mu sharin la ga, ngu mu tsun yu hku re. Ya sanit, Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a nawku htingnu wang ni hpe mari madu la lu ai lam re. Anhte kyu grai hpyi gaw hpyi tim, anhte shakut gaw shakut ai na re. Rai timung, n lu hkraw ai hku rai nga. Rai nga, anhte a hpung ningbaw tai ya sai, anhte hkungga, anhte hkau zau tu, salang shadan zau tu, chyeju de naw raw tsap ya ai hkau tu, chyeju de. Kai, ta hpawk dum na, hkrum la ga. Bai na, anhte amu madu tai ya sai, Rudun hkrum na raw tsap ya ai, chyeju hte, hpungtau Rudun. Dai aten na ningbaw amu madu tai ya aten hta, lak mi ngai dum ai salang zau tu gaw, nawku hpung hku na kyu hpyi ra sai law, shagam kyu hpyi ra sai, nga i. Shi hku na kyu dan woi hpyi ga ngu, yu yu byin na sai nga bara, shagam, lusha gam, 2011 ning majan byin ai le, myen ni gai, myen gaw n ga le, ning gaw pa mu, hpyen ni gai hkrit ai ngai, lusha gam, lusha gam nga, kaning re masha rai kun n chye la nga, lusha gam nga i. Brang seng nga na ga, tu jai nga na ga, ya lusha gam nga, nga ma gam, hpa baw lusha gam hku n chye. Lusha gam, lusha gam nga. Hpyen ni du hkrit ai rai nga, lusha gam kyu hpyi wa yang. Lusha gam na kyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang anhte hpe shajaw dat ya, masha ni ndai nawku jawng wang le, shaning hkying mi, ndai nawku jawng wang gaw, 1998 gaw gap ai, 99 gaw dut ai, i, kadai mari. 2000, sorry. 2018 ni dingla, dingla wa na. 2018 gaw gap ai re ndai. Dut ai, hpa baw na dut wa sai, dut tim dut n lu, sen 8, sen 9 ram hte dut ai, sen 10 dut ai. Mari na mu ni mung nga ma ai gaw, re ang ai, anhte a kun, amu madu usa Rudun gaw ndai mu ai law gaw, nga tim ndang lu ai law, nga na, gai gaw ra timung, dai hku na tawn da. Hpang e bai yu jang bai nga gaw nga, kadai mung mari, anhte a matu Karai Kasang makoi da ya re. Kyem da ya hpe, sen 5 jan hte, lusha gam kyu hpyi ai hpang, Southern Baptist Foundation de, ya salang sut nau, chyeju dang raw tsap ya rit. Chyeju hte kalang na. Ndai mung, majoi n rai nga ai, i. Ndai masu salang ndai mung ninghkring rai nga ai. Realtor mung rai, ndai mari e, nta mari e dut ai hte sana agent mung rai, ninghkring rai nga ai. Shanhte woi na, anhte marai masum, salang Zau Tu, Hpungtau Dun Malawm, salang Sutnau Mang Ngai Malawm na Southern Baptist Texas Foundation de sa na, sa dat ai hte, anhte hpe wa tsawra ra ai wa, kalang ta jaw mi lu sai. Aya hkak n nga sha, gumhpraw mahkoi ya, re na anhte gaw, April shata 7, 2020 ning gaw, dum nta htingra, 2018 kaw gap, 2019 kaw, kachyi mi sha masha ni nawku na, 2020 ning gaw anhte madu da lu sai, Covid byin ai aten hta timung lu la sai, hta, ndai htingra nta dingsa gaw, 1982 kaw na re. Ndai hta gaw gap ai ni, shang lawm mat wa ni, gaw gap komiti ni, hpung masha ni, jaw bang dat ai alu salu salat ni, ap nawng ai mahkra gaw, Karai Kasang a man hta hkrung ai hkungga rai sai, dai chyeju rai sai. June shata 13 hta additionally gaw, 2022 hta, ya na anhte a nta, taw kap re wang bai lu la. Anhte ma ni, sarama nkau mi pyi bat hkawng, bat mi yup la sai. Dai gaw kyem, anhte na ginhtawng ga kyem gaw pyi, anhte shang lawm lu sai hku re. Dai zawn e chyeju lu la saga re, ya matsat hta yu ga, Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a laklai shai ai lam hpe lamik tsun mayu ai, laklai shai ai lam. Ya, Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, DFWKBC gaw American asoya a masat da ai tara 501(c)(3) chyeju jaw ai, akyu amyat n tam ai, masha hpe chyeju jaw ai, gaw gap ai hpung hku na, labau shang, tara shang, hkalup a hkringhtawng makam masham hta awm dawm hkan sa tsap ai hte, tsap nga nawku hpung re. Gade npu ma n nga anhte, gade hpung, npu kaw ma anhte n nga, anhte lagaw anhte tsap nna makam hta Hkristu woi awn ai npu e, wenyi hpaw hpyan ai hku na san sa tsap nga ai, chyeju tara hte hpring ai, daw jau na, jin jin, daw jau na matu, sharin da ai, makam hta tsap ai hpung rai ga ai. Hta hkalup a makam hta tsap ai hpung rai nga ga ai hpe tsun mayu hku re. B, Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw makam masham hta nang shoi nang sha garan ginhka ai lam hpe sep kawp n galaw ai sha, Madu Yesu hta rau langai sha zinlum gindun nga ai hkalup nawku hpung rai nga ai. Makam masham lam ngu gaw grai sung ai re. Anhte hpa n re, darat daroi labya amyu, mawa labya amyu ngu ai, muihaw labya amyu kaw pyi naw, htinggaw 99 nga ai. Marip kaw htinggaw gade nga ai kun n chye. 300, 500 bun na re. Marip nkau mi gaw ga hka hku ga ga ma ai, marip nkau mi gaw gauri ga ga ma ai, marip nkau mi gaw hpa baw rai, zaiwa ga ga ai. Sumlut ngu ni marip sha rai nga. Lazum ngu ni gauri ga ga re, dai marip sha rai nga. Ma a ra i pa rip ngu ai n kap shagu, hpunau n re, dai ni gaw hpunau re. Dai ni anhte hkalup hpung ngu ma, makam htinggaw, makam amyu kaw na hkrat wa htinggaw langai rai nna, laklai hkalup a makam hte Karai Kasang a chyum mungga hta tsap nna, n dut n dang kamsham lu ai, shakawn lu ai, daw jau lu ai, mungga woi awn ai hku hkan sa ai hte, Hkristu hpe madung, wundung, makri madung da na anhte tsap ai hte, makam masham lam hta daw jau nga hpung re ai. Makam masham hta nang shoi nang sha n nga, garan ginhka n nga, dai majaw nnan du ai shani kaw na, 2000 ning kaw nawku ai hpung masha ni ya ahti, htaw she ahti, Houston kaw re ai. Anhte ni yawng garan ginhka ai tsap kawp n nga ai. Rau sha, nta masha ni ngu na nawku daw jau wa hpung re, dai ni 2022 ning hta anhte nawku hpung hta garan ginhka wa na lam n nga ai, nga mung n nga ai, zinlum nga ding yang rai nga hpe mu majaw, myit dik ai hku re. Matut na Karai Kasang gaw zinlum gindun nga ai hpe she n-gun jaw na shaman ai re. Madu Yesu wudang ntsa lung wa shaloi, lung wa na mahka hta, sape ni a matu kyu hpyi ai roi, gumhpraw lu u ga, muk lu u ga, ja gumhpraw lu u ga, asuya awng dang wa u ga, aya lu u ga, n hpyi ai. Sape ni langai sha, langai sha, langai sha zinlum na, galung na matu ngai hpyi ai, nga hte maren, zinlum gindun nna myit hkrum ai hpe Madu Yesu hpyi ai hte maren, dai ni anhte mung matut na zinlum gindun ai, myit hkrum mangrum ai, makam hta myit hkrum ai, makam hta signboard n bung timung, Hkristu hta madung da na, Hkristu hta wundung makam kri hku na tsap na, mungga hta tsap nga, kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam nga ai, nawku buga hpung ni hpe mung masat hkungga na anhte grai ahkyak ai lam hpe mung, kalang bai myit dum n-gun la ga, hte ya, clip number 14, Dallas Forward Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a laklai shai lam langai gaw, Hkristu hta rau hpawng de, nawku daw jau ai lam, wenyi makam masham hta su hprang nna, lam shagu hta bawng ring rawt jat galu kaba wa ai lam, shada kanawn mazum mahku mara ai lam ni hpe ahkyak madung da hkan sa galaw, sharau tsap nga ai hkalup hpung rai nga ga ai. Ndai gaw majoi ka da n re. Lang lang na nhtoi hta anhte shada da kanawn mazum ai lam hta ningra lam mung nga na re. Ayan n re. Ngai kaw na hkawt ningra lam mung nga na re. Nang ningra mung nga na re. Ngai ningra mung nga na re. Rai timung, anhte gaw Hkristu a tsawra myit hte shada da hkam sharang, hkam sharang ai gaw, shada hkam mana da, hkam sharang ai sha hkam mana rai nna, shada da shagrau satsaw, shagrau hkrat nna, daw jau, pu gang sin machyi, myit machyi hkrat nna, shada da htuk manu hku shachyaw, gaw gap nna, mu lu ai hkumhkrang a daw, n mu lu ai hkumhkrang a daw shan ni mung grai ahkyak ai re gaw, sin hpe n mu lu ai, pu king hpe n mu lu ai, n mu lu ai hku na shang lawm ai hpung masha shada da, mu lu hku na tsap lawm ai kaw na hkawt, anhte mahkra n ahkyak ai langai mung n lawm, yawng ahkyak ai sha re ai majaw, shada da kanawn mazum mahku mara ai lam ni hpe ahkyak madung da na, rau hpawng rau de lam hpe n koi n yen ai sha, wenyi hta myit hkrum ai lam hta hkan sa tsap nga ai hpung langai rai ga ai. Dai gaw anhte laklai shai ai lam re. DFW Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw, tinang a awm dawm ahkaw ahkang hte tsap nga let, hkalup hpung a hkringhtawng makam hta matut shachyaw gaw gap nna, kanau kana hkalup hpung ni hte tengman ai mungga a mahkrun hta hkan sa tsap nga ai Hkristan nawku hpung ni hte mung, mahku mara ai lam, sasana mu magam hta rau sha takyen dun jawm gun hpai ai lam ni hte mung, daw jau shang lawm nga ai re. Dai majaw, anhte hku na ya aten hta, hpa baw galaw wa ta nga yang, anhte hkrai sha n nga ai, anhte hkrai sha n tsap ai. Lai wa sai 2013 ning hta KBC kaw na ndai maigan ginwang hpaw wa na galaw wa ten hta mung, zinlum gindun ngu ai A group, B group ngu ai ten hta mung, anhte gaw KBC a kashu kasha ni sha re ngu chye la la majaw, hkam la majaw, anhte hku na gaw, Thai OKBC zuphpawng de du hkra sa na mung, B group nga bawk le, maigan kaw nga ai zinlum hpung, gindun hpung gaw sa shang lawm na matu mung shi shawn saga re. 2008 ning hta e, Southern Baptist Texas Convention, Texas mungdaw hta Southern Baptist mungdaw convention lahkawng nga ai, langai gaw SBTC ngu re, Southern Baptist of Texas Convention ngu nga ai, langai gaw Baptist General Conventions of Texas ngu ai, ndai lahkawng yan kaw na SBTC ngu ai hte anhte mahku mara nna, shaning shagu, shaning shagu, lai wa sai 2008 ning kaw na shaning ya 2000, 2003 gaw jaw un di sai, 2000, 2004, 2000, 2003, rai na anhte gambum alu hte shang lawm ai. Dai gambum alu gaw shanhte jaw ra ngu n re yaw. Anhte sa sak jaw ai marang e, shanhte dai alu hpe la nna, sasana, mungkan sasana, America mungdan sasana, mungkan sasana, kabu gara shiga garan ai lam hta jawm kahkyin bang ai alu, cooperated fund ngu gaw bang nna, kabu gara shiga garan ai kaw lang ai re. Dai gaw anhte mashang lawm ai. De majaw, nawku jawng mari shaloi, anhte a nawku hpung a mying bang dat ai hte, CP ngu ai, na zawn e kabu gara shiga garan ai gaw, shaning shagu, law law gaw n re timung, 2000, 2004, 2003 law dik bang ai chyeju wa, kalang ta, sumsing jahpan kaw mung shang chyu du. I Texas Southern Baptist Convention ni mu ai hte, kalang ta, anhte hpe mung grai amat jaw ai hku rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte gaw gap ai gamban n re ai, ngu. Dai ni sasana galaw ai kaw lawm ai ngu mung tsun mayu ai. Dai hta grau na galaw ra nga ga ai hpe dum na matu re. B, June shata 21, 2014 hta, American Jinghpaw Wunpawng Hkalup Ninghtan Hpung, Kachin American Baptist Association, USA hpe hpaw ninghtan hpang wa ai hta shang lawm nna, Florida Jacksonville hta hpaw ninghtan ai hta shang lawm nna, dai hta shang lawm ai founding member, gaw gap shang lawm ai hpung ai hku na anhte Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw dai ni du hkra shang lawm nna, shaning shagu, gambum sasana alu, 3000, 4000, 5000 bang nga ga ai. 2022 ning nan, 2021 ning na matu gaw bang ngut sai, 2022 ning na matu gaw grai n bang shi e yaw. Dai na dum ga, sasana galaw ai lam hta anhte galaw nga ga ai. Pana C, 2020 ning hta American Hkalup Hpung, American Baptist Churches hte mung anhte mahku mara na, shang lawm wa sai re. Nebraska hku na anhte shang lawm ai. Hpa baw majaw ta nga yang, anhte hpe kabu gara shiga gara mat ai, Sara kaba Ola Hanson hpe dat ai hpung ni rai nhtawm, dai ni shanhte moi na kaji kawa ni a makam kaw na tsawmra mi hkrat mat timung, dai ni bai America mungdan kaw du shang wa Kayin ni, Hkang ni, anhte Kachin ni a marang e shanhte mung grai bai su hprang rawt wa nna, hkalup a makam hta rawt jat nna sasana hpe galaw wa hpung rai. Dai ni Jinghpaw mungda byin mabyin mahkra kasu kabrawng, jam jau jam hkau hkrap mi prwi hte n htum n ni myit kaji myit hkri lit li nga ai lam mahkra hpe asuya kaw tang madun yang mung dai ni rai taw nga ai. Anhte lam hpe chye taw nga ai re majaw, shanhte hte mung anhte mahku mara lam hpe hkying 2020 ning kaw na Nebraska region hku na anhte ABC, American Baptist Churches hte mung anhte mahku mara nga saga ai re. Dai ni American hkalup hpung ginjaw a sasana hta mung anhte shang lawm na matu, anhte shang lawm mai nga ai lam hpe mung n-gun jaw mayu hku re. Shi hta daw jau lai wa sai magam bungli, ndai law law gaw n tsun sana re. Guam zinlawng hku na du shang wa amyu sha ni a matu, America mungdan de refugee interest hku na mara ra lam nga ai majaw, AOR ngu baw mara ra lam nga ai majaw, anhte hku na Dallas Kachin Baptist Church ngu ai hpung shingteng mying hte la nna, American mungdan na Dallas Baptist Association ngu ai Southern Baptist hpung hte matut na anhte gaw laika mara ai galaw lu ai. Dai majaw dai ni, hpa mi rai tim n rai timung, anhte hpunau Guam kaw na sa amyu sha ni America mungdan kaw shang sa wa lu na matu mung, anhte daw jau shang lawm lu ai hpung kaw anhte lawm wa saga ai ngu hpe dum na matu kalang bai, anhte daw jau wa lam hta matut na daw jau mai bungli rai na re ngu hpe mung dum let, ndai hpe mung tsun yu hku re. Daw jau lai wa langai, lahkawng B kaw gaw, hkying 2001, hkying 3 hta refugee camp kaw na du shang wa Kayin ni nga ai. Karen ni, Kayin, Kaya ni, Hkang ni, Myen ni, Muslim ni, ndai ni gaw grai karen ai. Ya she hpunggi jawng nga ai gaw e. Ya na hpunggi jawng na, U Tila Nanda ngu mung refugee rai nga ai. Ngai woi refugee rai nga ai, ten hta ngai refugee ngu bungli galaw ten. Grai karen ai. Anhte nawku hpung gaw grai hkan kanan nang ai ni rai nga ma. Dai aten hta anhte, shanhte hpe tau la, anhte nawku hpung de, nawku woi ku re ni anhte galaw wa sai. Amarillo, Texas de du hkra anhte kabu gara shiga garan sai lam ni galaw ai, anhte galaw wa saga ai. Dai ni anhte hta grau na kaji kadun nga ai ni hpe anhte kawan katsan nna, chyeju jaw gawgap nna lit anhte naw nga ai, ngu hpe mung anhte bai dum ga. C, New Delhi hta chyat rawng nga ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe mung dang di dang dep ai ram mahkrun tam nna hpaji jaw ai lam, ja gumhpraw madi shadaw ai lam hpe mung anhte galaw sa wa sai. New Delhi. D hta, Nong Nam Chyum College hte Hanson Chyum College a library laika dum hta mung anhte madi shadaw wa saga ai. Hkying 2004, hkying 2008 hta Mexico, Mexico mungdan de shang na gumhpraw dollar mun gumhpraw, mun gumhpraw shama na Mexico de du, Mexico kaw na Brownsville, Texas de Laredo de shang na Myen mung passport hpe yawng je shapen kau, kabai kau na shanhte shang bang wa hte gaw, American immigration balik ni rim la, htawng de dawk, shanhte sawn la ai law malawng gaw, kalang ta American mungdan gaw asylum ngu awng na re ngu sawn la ai wa n rai taw sa, hpa wa rai, htawng kaw dawk re ai ten hta, anhte nawku hpung kaw na Pure Soul Detention Center ngu kaw sa, dai kaw na mying kaba de grai ja gumhpraw manu n la ai, tara kasa kaba ni hte matut la na, htawng de sa shang nna, shanhte hpe interview ni galaw ai, detention center de kawan nna, asuya man gaw anhte nawku hpung hku nan nan sa na, dawdan ai, tara rung kaw dawdan ai ten hta sa n-gun jaw ai, akyu ni sa hpyi ya ai. Dai ni ndai kahpu kanau ni America mungdan kaw du shang nga nna, masha tai chyeju lu taw sai ni re. Dai hta mung daw jau wa sai, bai na detention center kaw surrender hkrum ai ni hpe mung anhte shalawt shakawt ai ni galaw, kawan kasa ai ni galaw ai, chyeju jaw wa saga ai re. Dai hpe dum ga, hkying 2006 ning hta 10 lang na Jinghpaw Wunpawng Hkristan dabang ngu ai Kachin camp hpe anhte galaw ga ai. Dai 10 lang na Kachin camp dabang hpe anhte Texas htaw Midlothian, Texas kaw na re, dai kaw galaw ai, Salvation Army camp kaw galaw ai, dai kaw galaw na anhte nta madu tai ya gaw, KAA ngu hpe shangai la ai, Kachin American Association ngu gaw hpe shangai la ai hku re. Dai Kachin American Association gaw hkying 2006 ning hte hkying 2007 ning hta Malaysia de sa ai. Ya Malaysia de sa na refugee tsin yam masat lu la na matu sa tam nga ni hpe masat ya hkraw ai. Dai majaw kayin mying hkam la, kaga hkang mying hkam la hte sa ni law law rai nga ten hta, anhte ni sa du nna, Kachin American Association hku nna, Duwa Hkawa Ja La hpe dat ai, shawng na, 1600 hta Duwa Hkawa Ja La lawm ai, salang Robin nan nga mat sai, salang Shatan Zau Awng, Hkau Zau Tu a kahpu rai nga ai, dai ni hpe dat ai, sa hpaw ai, kachyi mi chyinghka sa hpaw lu ai, 2007 ning hta sara kaba Doctor Yoba hte ngai du ai, dai gaw anhte Kachin kyam ni hpe nam de mung hpaw da ai, magang ai, mying ni la da ai, rai na anhte UN kaw shawn ai, tang shawn nna anhte ndai kaw na lawyer kaba ni, ndai kaw na human right lawyer kaba ni hte, Amy ngu lawyer kaba ni hte seng ang ni matut mahkai na sa shang ai marang, Karai Kasang chyinghka hpaw ya marang e, UN kaw na chyinghka hpaw ya re, ndai gaw anhte nawku hpung a sasana langai re ai. Dai zawn, dai ni dai zawn re ai majaw, Karai Kasang a chyeju hte America mungdan hta Wunpawng myu sha ni sha n-ga, third country ngu ai mungkan na, Netherlands law, Japan sha n-ga, Canada, New Zealand, Australia hkan Wunpawng myu sha ni du shang nga masai re. Dai hpe tsun ga nga yang, shakawng ai jaw gaw rai yang rai na, rai timung, nawku hpung a bawng ring sasana, nawku hpung a chyeju galaw gap ai hta langai lawm ai re, ngu hpe mung shawn yu hku re. Ya gaw, clip number 20, Southern Baptist Convention of Texas, SBTC, DB ne, SBTC kaw na, 2008 ning May shata kaw hka hpyen kaba wa, na gyit kaba wa shaloi, shanhte shang n mai ai, Myen mung kaw na asuya ni visa n jaw ai, shanhte mahtang wa, mung shawa masha ni hpe n hkye sha n-ga, shanhte a yoi kau poi a matu sha ahkyak la na, mung shawa ni hpe shagrit shama galaw na, maigan masha ni hpe n hkap la ai aten hta, Karai Kasang a chyeju hte Southern Baptist Texas Convention a gawng malai, anhte Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na, ngai hku na sa na, shata masum, na gyit hka hpyen hkrum ai aten hte, shanhte jaw ai gumhpraw dollar mun mi, Myen mung kata kaw na, U Maung Maung ngu ai, Scorpion C plus madu U Maung Maung ni pawng na anhte, dai gaw, gaw gap ai galaw ai, chyeju jaw ai lam hpe anhte galaw ai, shamai tsai ni hpe anhte galaw lu ai re. Dai ni sakse atawng apa gaw, ya hpa i, Mingladung, ndai mare langai gaw, Titsing Kung gaw nawku hpung ngai hku tsap taw nga ai. Titsing Kung Luhtu Atin Daw ngu tsap taw nga ai. Dai mahkra gaw, dai kaw na hka hpyen kaw na hkrum hkra na mare Yangon de woi wa, dai kaw kamsham daw jau wa ni hte hpaw hpang ai hpung re ai, ngu ai. Bai na, Yangon kaw na Shwe Pyi Ta maga de nga na re. Ngai lai wa sai 2015 hta sa gawn yang, ndai nanhte a asi re nga. Dai ni nga ai re. Dai re majaw, ndai nawku hpung gaw na gyit hka hpyen hkrum ai aten hta mung anhte shang lawm sai. Dai aten na gumhpraw akawng hpe nawku hpung mying a akawng hte Sarama Ginraw Hkawn raw hpaw ai, dai hpaw ai hte anhte shalai la na galaw hpang wa bungli re ai. Dai majaw, anhte ndai nawku hpung gaw wenyi hkye bungli sha n-ga, masha hkum hpe hkye magam bungli hta mung daw jau lai wa saga ai, ngu hpe mung, nu wa ni hpe chye shangun mayu re law. H, 2021 ning hta Kachin American Association, KAA, kaw na, kalang bai Hkristan dinghku kyem dabang bai galaw hta mung anhte lit la sai. 2012 ning hta, anhte hpung ningbaw rai nga Salang Zau Tu ma, ngai hpung woi langai ma re na, anhte Laiza grup yup yin yin hpun lum yang, jeyang dabang, htaw shawng lam majan byin nga shara hkan hte du hkra sa du kawan nna, kyu hpyi ya ai hpe galaw ai, hpyen la ni hpe sa share ninghkring ni hpe sa hkrum shaga nna, anhte n-gun jaw ai lam ni galaw ai, nanhte ap dat ai gumhpraw ni hte sa du na mung, sa bang ai, arang sa jaw ai, sa hkungga lam hpe galaw ai. Grau nna anhte nawku hpung kaw na mung, pledge ngu ai, chyeju dum ai lam hpe, masat masa hpe mung, ya na ndai Dailawn Rung ngu na i, ya na ndai, dai kaw mung anhte sa ap ya la, sa ap ya sai hku re. Dai majaw anhte gaw myu sha lam hta mung, wenyi hkye lam hta mung, anhte galoi mung n hprai sha, hkum dingnum sasana langai hku nna galoi mung galaw shang lawm ai hpung rai nga ga ai. J, 2013 hta Dallas Jinghpaw Wunpawng, DFW Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw, KAMBC ngu ai, Kachin American Baptist Minister Council ngu ai hpung sara ni shang lawm ai kawngsi kaw e, KABA ngu ai, ya na American Jinghpaw Wunpawng Hkalup Ninghtan Hpung ngu ai byin tai wa na matu, lachyen lahka n nga sha yawng hpe zinlum ai hpung ginjaw langai nga na matu, hpaji jaw wa ai re. Dai majaw anhte nawku hpung gaw KABA ngu ai nga wa na matu pyi naw hpaji jaw na shingran jaw ai hpung ai mi re. Dai langai hpe ma tsun mayu hku re. Bana 2013 August hta Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC kaw na woi awn galaw ai maigan Hkalup Hpung Ginwang OKBC hpaw ning htan sa wa shaloi hta mung, Chiang Mai, Thailand de ngai nan sa du nna, hpung woi shara hku na, nanhte kanu kawa hpung masha ni dat ai hte masa du nna, zinlum gindun ai masing hta shang lawm lu na matu ahkaw ahkang sa hpyi shawn wa sai. Dai majaw dai ni anhte DFW KBC gaw kanu kawa mungdan na hpung ni hpe n ra ai ngu ai ma n nga ai, n ju n dawng ai ngu ma n nga ai, ninghkap ai ni ma n re ai, shanhte a npu taw nna, shanhte a kashu kasha ni hku na shang lawm na matu mung galoi mung, anhte hku na shagrit shinggyim ai hte galaw nga ai ni rai ga ai. Hpung yawng hte pri nem ai hku na daw jau shang lawm nga ai, nawku hpung langai mi rai ga ai, ngu hpe machye shangun mayu hku re. 2014 June 21 ya shani hta Jacksonville Hkalup Hpung hta e anhte KABA, Kachin American Baptist Association ngu hpe hpaw ning htan wa gaw, anhte shang lawm na, anhte buga hpung mung, salang Zau Tu mung lawm, ngai mung lawm rai na, dai shani kaw na, 2014 kaw na, dai ni du hkra, KABA ngu ai American Jinghpaw Wunpawng Hkalup Ninghtan Hpung a hpung mawt sungshang, buga hpung malawm langai hku na anhte tsap nga ga ai re. July 9, 2015 hta shawng nnan galaw sa wa ai KABA, Ramma Jahpawng hte Bawngban Jahpawng hta mung anhte ya na Denton na kyam gaw anhte galaw ai, dai gaw anhte na, anhte nawku hpung kaw na shara jaw ya, lit la ya hte, dai ni Kachin American Baptist Association ngu ai, American Jinghpaw Wunpawng Hkalup Ninghtan Hpung a gawda tara hpe shagrin la ai shara mung re ai. Tsun mayu gaw, ndai anhte nawku hpung gaw KAA ngu ai, Kachin American Association ngu ai byin wa na matu shangai la shara ma re ai. Pan Kachin hpe shangai la shara ma re, moi na Pan Kachin ngu ai shara hpe shangai la. Pan Kachin hpe shangai la, American hpyen du Doctor Peter Larkin ngu gaw, ndai kaw na shi shara hpe dut kau hpang, nta hpe dut kau na htaw, bu htawt mat wa hpang, hkring dat n nga ai majaw, nanhte nta gaw labya la seng e, nanhte nta gaw Pan Kachin hkring dat tawn da ya rit law, nga na ngai hpe ap ai re. Dai majaw, ngai hkap la da ya na, salang Robin nan ngu ya n nga mat sai. Dai wa naw nga nga ten sangai bai sa ap ya hka rai sai. Tsun mayu gaw, ndai shara gaw myu sha lam hta mung, htunghking lam hta mung, makam lam hta mung, shangai la ai re. Grau nna KAA ngu ai, Kachin American Association ngu ai, ndai hpaw la ai majaw, shaning shagu, shaning shagu, shaning shagu, kanu mungdan na Wunpawng myu sha Ramma ni hte du wa gaw, ya anhte shara Senglawt ni kaw na du sai. Ya taw, Louisiana kaw na shara Zau Bawk shang lawm wa sai. Dai ni, anhte nawku hpung maigan kaw nga nga, anhte gaw myu sha myit n rawng ma ni, makam hta bungli n galaw ma ni, no. Myu sha lam hta mung, jin jin. Myu sha lam hta mung, makam lam hta mung, galoi mung ja ja rai na, anhte myu sha ni hpe pawn ba gaw gap ai hta, shang lawm wa ai hpung langai mi rai ga ai, ngu hpe mung, nu wa ni hpe chye shangun mayu ai. Wenyi lam hta n-gun n lu law, nga tim hkumhkrang hta sha gaw, hkum shan daw hta gaw n-gun lu la na re, ngu kam ai, n law tum. Pawn ba gaw gap ai hta lawm wa sai, ngu hpe mung tsun mayu ai, shangun sa na re. 2012 ning hta, Pangwa Kambaiti de, buga de, hpyen yen dabang de sa du kawan ai lam galaw lu ai. Bai na, 2015 matut na ma UNHCR de sa du shang lawm ai. Ya na, hpyen yen komiti, Kachin Refugee Committee, KRC ni n mai shang mat wa sai ya. KRC rung ni UNHCR de n mai shang mat wa aten du ai re majaw, dai aten hta ngai sa du shang na mung ga shaga ya ai, tangdi ram hpyi shawn ai lam hpe galaw wa ya lu ai. Rai nna, anhte 2018 ning gaw, Ola Hanson Chyum College a jawng yu poi hpe mung na kaw galaw lu ai. Ndai kaw sha anhte dingshawng shan ai hpe galaw la lu ai sha n-ga, anhte a shawng nnan na chyum jawng ma ni rai nga ai, chyum jawng ma ni i awng mat wa ni yang gaw, Hpungtau Ruhta Dun ni, Sarama Kaba Hkawng Nyoi, Sara Marip Hkaw Zung, Salang Samuel Dun ni jawng ngut la ai. Anhte law law gaw nga na re. Na ndai nawku hpung gaw anhte galaw lai mat wa ai, daw jau lai mat wa ai lam law law hpe yu ai shaloi, anhte n malap kau ga ngu mayu ai. Anhte kadai re ngu hpe malap kau mayu ai. Ya shaning 2022 ning gaw du yang, ngai labya la seng mung dingla wa sai, 59 rai sai. Ngai hku na adum sha a tsun nga ai, 60 ning hpring yang nanhte kashu kasha ni hpe lit bai ap na rai sai. Jin jin nanhte kashu kasha ni, ndai mahkrun hta matut na tsap na kun? Makam hkringhtawng hta matut na tsap na kun? Myu sha hpe gaw gap ai lam hta matut na bai sa wa na kun? Matut na anhte Karai a nawku hpung ngu gaw, makam hta sha n rai, hkum dingnum hta daw jau nna matut na tsap sa wa na matu jin jin rai na kun, ngu ai myit mada lam hte nanhte hpe garan ai hku re. Karai wa ndai ram ahkaw ahkang hte daw jau lu na chyeju ahkaw ahkang jaw ya hte, shanglawm daw jau mat wa hpung masha yawng hpe mung chyeju dum ai, Karai wa shaman ya u ga.